Дзӕуджыхъӕуы ацыд интеллектуалон хъазт «Что, где, когда» республикон ӕвддӕсӕм чемпионаты финал. Архайдтой дзы дыууын командӕйы, се хсӕн Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Турнир арӕзт уыд цалдӕр къӕпхӕныл: литературӕ, аивад, политикӕ, спорт, культурӕ, фӕрстытӕ уыдысты алывӕрсыг. Фӕуӕлахиз 555 килограммы, зӕгъгӕ, республикон командӕ саккаг сын кодтой стыр сызгъӕрин уыг. Зымӕгон кубокы хъазты фыццаг бынат адих кодтой Грознайы командӕ интеллектуалон Кавказимӕ. Клуб Альбусы магистр сси Ануш Абкарян. Дыууын азмӕ ӕрмӕст цыппар архайӕджы райстой ахӕм бӕрзонд титул. Это интеллектуальное развитие, которое, мне кажется, хочет получать молодежь и, в принципе, все население. И мне это нравится. Хотим этой игрой сказать, что, несмотря на все сложности жизни, мы стараемся делать свою работу на отлично. Мы продолжаем учиться, мы продолжаем читать книги, мы продолжаем образовываться. Нам ничего не чуждо, и мы готовы к тому, чтобы принять все как данность и в то же время очень активно развивать и республику, и молодежь.